Nyob zoo kuv cov kwv tij uas nyiam yug qaib. Hnub no kuv muab kuv tus qaib dub no thaij tuaj peb saib. Tus qaib no yog ib tug qaib ntaus cev na, ntaus cev ntaus nraub qaum. Yog ib tug qaib Nyab Laj txuam na, ib tug qaib Nyab Laj yog cov uas qaib Nyab Laj dub plaub poj, nkawd no hais nim ntawd txuam los mus, kuv muab tov los mus rau peb cov qaib Hmoob uas ntaus cev ces nws ua tus qaib ntaus cev lawm na. Tus qaib loj heev, tus qaib yog 9 phau 10. Tiam sis nws tsis siab heev, tu siab tias xyoo ob nws yuav qis taub lawm. Tiam sis xyoo ib no ces tus qaib tab tom haum haum nws. Qaib ntaus cev ntaus nraub qaum xwb na, vim cas no nyuam qhuav muab xob los tas me ntsis, kuj ntaus siv tau thiab. Tu siab qhov tias tus qaib tsis muaj hnub nyoog txaus, es yog tias yuav coj mus ntaus nrog Nyab Laj no ces tus qaib hnub nyoog tsis txaus. Tus qaib nkag rau lub 11 hlis, 11 hlis. Ces yog ntaus nrog Nyab Laj no ces qaib lawv yeej tsis lam ntaus qaib uas 41 ib zaug li na, lawv ntaus 42 xwb. Saib vim cas tas kiag no xwb, kuv tus kwv uas nws ntaus ib tug nrog Nyab Laj na, nws tus ntaus mob tshaj Nyab Laj tus, tiam sis mas ob tug qaib xav maj ntaus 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 mus txog rau dej Nyab Laj tus mam tawm na. Ntaus mob tshaj xeem zoo tshaj Nyab Laj tus los tseem ntaus ntawd Nyab Laj cov qaib thev tiag tiag. Nej caw nej na, yog nej tus twg ntseeg hais tias peb cov qaib Hmoob no yuav noj tau qaib Nyab Laj no caw tuaj na, kuv mam coj nej mus ntaus na. Kuv cov kwv uas, kuv ob tug kwv nkawd muaj ob lub rees na, ib tug nyob Edwards, Oklahoma, ho ib tug nyob puag nram Itasca, Texas na. Ces yog nej ntseeg hais tias peb cov qaib Hmoob yuav ntaus yeej qaib Nyab Laj no ces nrhiav tuaj na. Nrhiav tuaj peb coj mus ntaus nrog qaib uas Nyab Laj, kom peb tsheej qhov, peb qhov level tias lawv cov qaib ntaus khov npaum li cas. Tus no tej zaum yuav muab ua sim me ntsis, yuav muab ua xob kom kiag zog ces yuav coj mus ntaus me me nqi qhauv ua ntej. Ces muaj ob tug na, tus liab tus khub nws yog uas 9 phau 13, tus khub xeem zoo tshaj tiam sis tus khub ntaus tsis mob mus tus no. Ces tus khub ces yuav muab xa mus rau Milwaukee, Wisconsin, ib tug tub tuaj nqa mus no. No mas koj ntsia thaij duab no ces zoo tus qaib tsis ntxim loj na, tiam sis tus qaib yog 9 phau 10 tus no na. Zoo siab ntsib peb li no xwb cov kwv tij, lwm hnub mam sib ntsib dua.